بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай селхана долийна долу къамелана чаккхе йийр ю вай, вай селхана хьахдира муртадчаьрца тӀом бар, и цуьнан хьолаш хьахдира вай, и тахана вай и цхьана хӀуманца юьстах бевлла болу бусулбачу нехан хьал хьахор ду вай, и Ӏакъидатца юьстах бевлла хуьлура уьш, я просто муьтӀар, именно паччахьна Ӏесабевлла, юьстах бевлла хуьлура уьш. Мятежникаш олу цунах Ӏеламчу наха. И мятежник, цунна как бы тайп-тайпана хьолаш ду цунна. Цхьана хьолехь вац иза. И цунах Ӏеламчу наха царна отдельно хьукм хьахдо царна. И тӀаккха и дуьххьара вай хьахош берш, и, масалан, вай жамаӀат, бусулбачу нехан жамаӀат Ӏакъидат тӀера бевлла, Ӏакъидат тӀера бевлла, амма паччахьна дуьхьал ца бевлла уьш, Ӏакъидат тӀера бевлла уьш, я латтанца юьстах ца бевлла уьш, просто уьш отличаться дан буьйлабелла уьш, нахана юкъахь Ӏаш бу-кх уьш. Я латта дац церан, я ницкъ бац церан, амма билгалбевлла-кх уьш нахана юкъера шайн цхьа бидӀатца, я шайн Ӏакъидат тӀехь цхьа галбовларца и так далее. Иштта болчу нахаца тӀом беш бац. Иштта болчу нахаца тӀом беш бац, цаьрца беседаш йо, цаьрца къамел до, царна хьехам бо, уьш кхетабан а гӀерта, царна, масалан, таӀзар дечарна таӀзар до, именно таӀзир юй вай йийцина йолу. ГӀуда эр ду-кх цунах. ГӀуда а туху и так далее. Уьш, Ӏело, радияллаху Ӏанху, масалан, цхьана дийнахь хьехам беш лаьтташ волуш, цу юкъера цхьаммо хьан мохь тоьхна-кх, хавариджех цхьаммо хьан мохь тоьхна, «لا حكم إلا لله», аьлла. «Аллахьан бен дац хьукм», аьлла. «Хьукм Аллахьан бен дац», аьлла. Аьлча Ӏелас, радияллаху Ӏанху, дуьйцург бакъ ду, амма хьо ала гӀертарг батӀил ду аьлла-кх цо цуьнга. Харц ду аьлла. Хьо ала гӀертарг батӀил бу, ахь дуьйцург бакъ ду аьлла. И цунах, то есть, цара иштта хьадуьйцуш долу къамел искажать деш, Ӏелин дуьхьал бали бевлла хилла-кх уьш, Ӏелин дуьхьал бевлла хилла уьш, Ӏелин заманехь билгалбевлла хилла уьш. ТӀаккха и Ӏелас аьлла-кх цаьрга: «Оха шуна маьждигаш дӀакъовлур дац шуна, шайн малов маьждиге лелар ду шу, оха шуьца тӀом бола а бийр бац шуна, аша хьаболабаллалца, и оха гӀазотехь доккхуш долу ахчанах юха а тухур бац шу, аша тхоьца гӀазот мел до», аьлла. То есть тхоьца цхьа куьг хилла аша гӀазот мел до аьлла. Иштта Ӏелас дӀакхайкхийна цаьрга. Уьш Ӏелана дуьхьал бевлла, иштта муха олу цхьа, тӀоммаца дуьхьал бевлла ца хилла уьш, но Ӏакъидатца билгалбевлла хилла-кх уьш. И царна юкъахь Ӏаш хилла уьш, тӀаккха шайн цхьа латта долуш цхьа иштта а ца хилла уьш. ТӀаккха и царна хьехам беш, Ӏело къахьоьгуш хилла, Ибн Ӏаббасо къахьоьгуш хилла, цаьрца болх беш хилла. И тӀаккха царна, масалан, гӀуда тухучарна гӀуда тухуш хилла и так далее. Но байа ма гош дац уьш, иштта хьал хилча, вен ца вуьйш, гӀуда туху олу царна Ӏеламчу наха. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадисан тӀе а товжий, цара вен ца мега олу: «لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث», аьлла-кх Делан Элчано, бусулба стеган цӀий хьанал дац шуна кхаа хӀуманца бен аьлла. Я цо керстанал до, ша иман диллинчул тӀаьхьа, то есть муртад ваьллачул тӀаьхьа хьанал хуьлу цунна иза, тӀаккха зуда ялийна а волуш, зина дича а хьанал хуьлу цунна иза, аьлла Делан Элчано. ТӀаккха цо бакъо а йоцуш кхин саг вийча а хьанал хуьлу цунна цӀий аьлла, кхаа хӀуманца бен хьанал хуьлуш дац шуна аьлла. ТӀаккха кхечу хьадисгахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أو فارق جماعة» аьлла хьахдина риваят ю, хьахийна, бусулбачу нахана юкъахь могӀарш декъаш иза вацахь аьлла. ТӀаккха иза Ӏеламчу наха бахьана, нах боькъуш, нахана юкъахь фитан деш, конкретно бале ваьлла саг иштта меттехь гӀудан вен магадо. Амма в общем уьш бойуш бац, уьш цхьа Ӏакъидатца цхьана хӀуманна тӀехь галбевлла аьлла, и кхидерг ду аьлла, иштта в общем бойуш бац уьш. ТӀаккха, амма уьш, масалан, вайн юкъахь хилча элира иза, амма уьш юьстах бовлу-кх уьш, масалан. ЮьстагӀ бовла, шайн цхьа латта а хуьлий, шайн цхьа латта а хуьлий, я шайн цхьа гӀала а хуьлий. МуьтӀахь болчера арабовлуш бац уьш паччахьна. Амма юьстах бовла-кх уьш, масалан, шайн цхьа гӀала, масалан, цхьа гуллуш, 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 цхьана метте хьал ма гулло нах, масалан. Шайн цхьа тоба цхьана метте хьал гулло церан, уьш паччахьна муьтӀахь мел бу, то есть именно байӀат кӀелара ара ца бовлуш уьш лаьтташ мел бу, цаьрца царний тӀом беш бац, даже уьш латтана царна юьстах бевллехь а. ДӀо Делан Элчанна, вай Ӏелина, начале иштта Ӏийна уьш, цул тӀаьхьа Нахраван бохуш цхьа метте дӀагул а белла, цигахьа гӀовшах а кхетта, шайн жамаӀат хилла-кх церан цигахь, мини-пачхьалкх хилла-кх церан цигахь. ТӀаккха, но церан амир Ӏелаца вахийтина амир хилла. ТӀаккха цунна муьтӀахь хилла уьш. ТӀаккха иза иштта муьтӀахь мел бу Ӏелаца уьш битина, тӀаккха цара и накъост вен ма вийнехьа, то есть цара шайн амир вен а вийна, Ӏелаца вахийтина волу амир вийна цара, вийначул тӀаьхьа уже Ӏелаца нах бахийтина царна. Нах бахийтина, шайн юкъера я иза вийнарг хьава, я аш шуьгара жоп доьхур ду аьлла. Цара оха массара а вийна иза аьлла. Цара, ну, сдаться ца дина-кх цара, сдаться ца вина-кх цара и саг. ТӀаккха сдаться ца вича, ша шуьгара массаьрга жоп оьцур ду аьлла, цаьрца царний Ӏелаца тӀом болийна. ТӀаккха иза уже ца валла дуй, ца валла уьш шаьш буьйлабеллачул тӀаьхьа, шаьш Ӏесабевллачул тӀаьхьа, шаьш бале бевллачул тӀаьхьа уже цаьрца царний уже тӀом дӀаболийна Ӏелаца. Амма яра шолгӀа йолу агӀо, яра кхоалгӀа йолу агӀо, и, масалан, и тӀаифата, и тоба, и дуьхьал яьлла йолу тоба, шайн, масалан, шайн меттиг ю церан, тӀаккха паччахьан байӀат кӀелара арабевлла-кх уьш. ТӀаккха тхо подчиненехь хир дац, тхо муьтӀахь хир дац аьлла, то есть тхо тхайн пачхьалкх ю аьлла уьш арабевллачул тӀаьхьа, оцу меттехьа уьш цаьрца тӀом беш бу. Уьш юха берзалц. Уьш юха берзалц, я царна шайна тӀегӀоттийна, шайн отдельно паччахь хуьлу церан, я паччахь ца хуьлу церан, башхалла а яц. Шинна хьолехьа тӀом беш бу цаьрца царний. ТӀаккха шайн паччахь валехьа, цара, масалан, оцу юкъана дина долу ахькамаш эр дуй вай, цара дина долу кхелланаш юй, и кхелланашна мукъарло еш ю олу Ӏеламнаха. Оцу юкъана, масалан, цара шайн паччахь а гӀоттийна, оцу паччахьо кхелланаш йина-кх царна юкъахь, масалан. То есть цхьаьний развод дина, вукхунна цхьаъ дина, вукхунна важа дина, вукхунна ахча хьада дӀадала. Оцу хӀуманашна мукъарло еш ю олу, и тӀаккха цара нахагара хьаийдина долу закаташ царна а мукъарло еш ю олу Ӏеламнаха. Амма цара и хӀуманаш паччахь воцуш лелийнехь, то есть билгалваьлла паччахь воцуш шайн система а йоцуш, эр ду-кх вай, и система а йоцуш цара леладинехьа, цара нахагара хьаэцна долу закаташ а цаьргара жоп доьхуш ду, цара нахана юкъахь йина йолу кхелланаш а аннулировать еш ю. Цара паччахь воцуш иза лелийнехь. Иштта хьал ду оцу юьстах яьлла йолу тобанах лаьцна. И Дала Къуръан чохь хьахдина и хьал: «وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما», боху Дала, и шин бусулбачу тобанна юкъе тӀом баьллехь, цара гӀовшах цӀий Ӏанийнехьа, «فأصلحوا بينهما», боху Дала. Дала вайга кхойкхуш дерг хӀун ду, царна юкъахь барт бе боху вайга Дала. Барт бе. ТӀаккха и цул тӀаьхьа хӀун боху Дала? Барт бан хьажар иза коьрта Ӏалашо ю вай. Цул тӀаьхьа: «فإن بغت إحداهما على الأخرى», боху Дала. И цхьаммо доза хаддахь, вукхунна хьокъехь, то есть цӀий Ӏанадечуьра сецаш яц-кх и тоба, юхайолуш яц-кх иза, бакъоне, то есть маршоне юхайолуш яц-кх иза. Кхета гӀерташ бац-кх уьш, масалан. «فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله», боху Дала, и доза хедошчуьнца царний тӀом дӀабелаш, боху Дала. То есть и юхаяьлла кхеташ йоцуш йолу тоба юй, оцу шина бусулбачу тобанаха, цаьрца царний царна дуьхьал тӀом белаш боху, «حتى تفيء إلى أمر الله». И Дала бохучун тӀе уьш юхаберзалц. То есть иза нахана юкъахь бан безаш болу бартане уьш юхаберзалц. Цара цӀий Ӏаночуьра я нахана зулам дечуьра уьш саццалца, цаьрца царний тӀом бе боху Дала. ТӀаккха, «فإن فاءت», боху Дала. Уьш юхаберза-кх тӀаккха. Юхаберза-кх, совца-кх уьш цӀий Ӏеночуьра. «فأصلحوا بينهما بالعدل», боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа барт белаш царна юкъахь боху, «بالعدل», бакъонца царний, Дала бохучунца царний, бакъо, царна юкъахь барт белаш боху бакъонца царний. И цундела хӀинца, масалан, тахана паччахьо дӀадохуьйту-кх цига эскар, масалан. Оцу нахана дуьхьал, масалан, Нахраване эскар дӀадохуьйту-кх. И дӀадохуьйтича, царна цо олуш дерг хӀун ду, царна тӀехь ваджиб дерг, оцу эскарна ваджиб дерг хӀун ду, и гур хьалха тӀом болабалале, цара кхайкхам бо цаьрга, кхайкхам бо, хьехам бо, тӀекхойкху, то есть полностью бехказло дӀайоккху цара церан хьокъехь. ТӀаккха вукхара, илла-билла тхо юхадевр дац аьлла, явна цара хьаалахьа, цаьрца тӀом дӀаболор бу царна. И тешам бехка царна тӀом боло йиш яц церан. То есть буьйсанна, масалан, нах бийшина болчу хенахьа тӀом боло йиш, керста наха царна болба йиш ма хиллари, тӀом болба йиш яц цаьрца. И оцу хӀуманаш тӀе Ӏеламчу наха, хӀинца, масалан, вай хьалха хьахдира кхуьш, муртадчу царна тӀом бачу хенахь царний мушрикашна юкъахь хӀун башхалла ю, царний бусулбачу наха царна тӀом бачу хенахь хӀун башхалла ю аьлла. Хьахдира кхуза. Иштта кхеран хьокъехь Ӏеламчу наха хьахдина иза, масалан, то есть оцу бусулбачу наха царна и доза хедош болу, муьтӀахь боцуш болу мятежникаш царна тӀом бачу хенахьа, цаьрца царна хӀун дан йиш ю, хӀун дан йиш яц. Вай хьовсича, уггар хьалха вай цаьрца царна Ӏалашо юй, и Ӏалашо уьш кхерабан ю, уьш юхабаха ю. Вай Ӏалашо уьш байар яц, мушрикаш байар ю вай Ӏалашо, а ерша, масалан, байа йиш йолуш бац вай аслунгахь. И цунаха вай хӀун а дина уьш юхатоха хьажа безаш бу. ТӀаккха, масалан, шолгӀа, уьш, масалан, хьан тӀебевдда бохуш бен байа йиш яц. Уьш бевдда дӀабоьлхучу хенахь, уьш тӀаьхьа уьдуш байа йиш яц и нах, муртадаш, мушрикаш байа йиш ма хиллари. ТӀаккха, масалан, раненый цхьаъ кервеанехьа, иза добить ван йиш яц. Добить ван йиш яц. Ӏело, радияллаху Ӏанху, оцу хаварижца тӀом бачу хенахьа, аьлла иза, ведда воцуш верг Ӏад виталайш, лазвинарг добить ма велайш аьлла, оцу нахана дуьхьал тӀом бечу хенахьа, Ӏелас, радияллаху Ӏанху, дӀакхайкхина кхайкхам бу иза. И цул тӀаьхьа царах кервеанехь, вайн цхьаъ дийна кервеанехь, иза а вийа йиш яц, вайна ма хаари, масалан, мушрик вийа йиш ю, муртад вуьйш ву, амма ерш байа йиш йолуш бац кербаьхкинчул тӀаьхьа. ХӀун олу Ӏеламчу наха, масалан, хӀинца дӀахецча, юха а вайн дуьхьал вер вац аьлла, сага сразу дӀахийца йиш йолуш ву. Масалан, цхьа хуьлу-кх цхьа кӀеда верг, цхьа гӀийла верг, цхьа гина хьуна. ТӀаккха я цо дош ло цхьаъ хуьлу, я, масалан, цхьаммо шен под ответственность дӀахоьцу-кх иза. Иштта сразу дӀахийца йиш йолуш ву. Амма, масалан, юхавер вац аьлла хеташ верг, иза тӀом дӀабаллалц дӀахоьцуш вац боху Ӏеламчу наха. ДӀабаллалц дӀахоьцуш вац, иза цул тӀаьхьа иза тӀом дӀа а баьлла, царна юкъахь долуш долу гӀуллакх решиться, царна долуш долу гӀуллакх дӀа ма дирзинехьа, тӀаккха дӀахоьцуш ву иза аьлла. И цунаха иза кхин совнах латто йиш йолуш вац боху иза. Кхин совнах латто йиш йолуш вац, и вийа йиш а яц вай иза. ТӀаккха юха церан даьхни, масалан, оцу нехан, оцу мятежникашан даьхни, уьш, масалан, вайн хьарам ду, и церан доьзалш вайн хьарам бу. ТӀаккха вайн ма хаари, цу хӀуманашна вай тӀекхийда йиш йолуш дац, уьш бусулба болу дела. ТӀаккха и царна дуьхьал вай тӀом бечу хенахь я мушрикигара, я керста сагигара гӀо деха йиш яц вай. ГӀо деха йиш йолуш дац. Масалан, кхечу керстан дуьхьал тӀом бечу хенахьа гӀо деха йиш ю-кх вай кхечу керстаца, масалан. Амма кхузахьа царна дуьхьал бусулба саган ма вуй иза, муха дийча, бусулба саган дуьхьал тӀом бечу хенахь керста сагигара гӀо деха йиш яц хьан. ТӀаккха шолгӀа, юха ворхӀалгӀа Ӏеламчу наха хьахош дерг хӀун ду, масалан, цаьрца барт бан йиш яц на время. То есть ахча а делла, откупиться ир ду-кх вай, откупиться муртадши яцара йиш, а кхера а яц иштта. ХӀунда аьлча ерш керста бац, я жуьгти бац, и иштта долу хӀума цаьрца лелаш дац. И цунаха ахчанах Ӏад буьтуш бац уьш. Ахчанах Ӏад буьтуш бац уьш. Уьш я юхабовлуш бу, я цаьрца йист йоккхуш ю. ТӀаккха и царна, масалан, царна дуьхьал, и тӀаьхьара Ӏеламчу наха хьахийнарг хӀун ду, царна дуьхьал тӀом бечу хенахьа, церан цӀенош догӀа деш, дага деш, но мушрикаши церан хьокъехь хьахдира-кх вай, иштта хӀума а леладан йиш яц. Я царна, масалан, катапульташ гӀитто йиш яц, я тӀе бомбанаш етта йиш яц церан гӀалана, масалан, тахана. ТӀаккха даккхий эскарш дуй, даккхий эскаршца царна церан гӀаланашна, церан акхарошна, то есть церан, масалан, посевашна зе хуьлуш долу хӀума леладан йиш яц вай, хӀунда аьлча уьш бусулба нах бу, бусулба мел бу церан даьхни хьарам ду. Бусулба мел бу церан даьхни хьарам ду. И цунаха даже церан акхарошна цхьа Ӏам дан йиш яц, цунах куьг Ӏотта йиш яц церан акхарошна. Единственное, тӀам тӀехьа цхьа оьшуш хӀума хилла лелор ду аьлла Ӏеламчу наха. Амма хӀун ма хаари Делан Элчано, бусулба стеган даьхни хьарам ду шуна, цо ша реза а хилла хьаделла дацахь аьлла. И цундела оцу тӀам юккъехь лелла долу хӀума дуй, иза Ӏеламчу наха олу, цунна барт хаттам хир бац аьлла. То есть барт именно ахьа тӀам юккъехьа, масалан, цхьа акхаро йийна ахь, я цунна цхьа цӀено даьгга, кхидерг хилла, тӀом боьдуш болуш иза хиллехьа, цунна цхьа шен хьакъ юхадегӀа йиш яц оцу саги. Амма тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, я тӀом болабаллай, масалан, цхьаммо и хӀума динехьа, я акхаро йийнехьа, эцу меттехьа цунаха вукху саги жоп деха йиш ю оцу шен даьхни тӀера. ТӀаккха уьш белла болла нах хӀун деш ду оцу мятежникашах, нах байи-кх вай, масалан. Царна хӀун деш ду? И нах лийчош бу, и нахана тӀехь докъа ламаз деш ду, муртадаш санна бац уьш. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шен умматана тӀехь фарз ду шуна шайн белларш лийчабар, царна тӀе докъа ламаз дар аьлла-кх Делан Элчано, Бухари чохь, Муслим чохь. ТӀаккха и цунаха уьш бусулбачу нехан кешнашкахь дӀабургуш а бу и нах. Эца Абу Хьанифас аьлла, единственный, имам вуй, паччахь вуй, цо дийр дац царна тӀехь докъа ламаз аьлла. Типа как наказание, Делан Элчано муха дина, масалан, цхьаболчу нахана тӀехь декхар хилчи, иштта цхьа бахьана хилча, докъа ламаз деш ца хилла-кх цо, шайн вешан тӀехь докъа ламаз де олий. Иштта дан йиш ю аьлла Абу Хьанифас, амма аслунгахь царна тӀехь докъа ламаз деш бу, уьш лийчош бу. Юха, царна дуьхьал тӀом беш вай нах байича, церан хӀун хьукам ду аьлла, Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие ю, цхьаболчара шахӀидаш бу уьш аьлла, то есть керста нахана дуьхьал тӀом беш байина санна, хьукам ду церан, лийчош бац уьш, царна тӀехь докъа ламаз деш бац уьш, шаьш ма-барра шахӀидаш болуш санна дӀабургуш бу аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара, хӀан-хӀа, иза, то есть бусулбачу нахана дуьхьал тӀом беш дӀакхелхина бу уьш, и церан шахӀидчийн хьукам ца хуьлу аьлла цхьаболчара. ХӀунда аьлча Ӏумара, Ӏусмана цара вийна ма вай, масалан, и тӀаккха уьш а лийча а бина, докъа ламаз дина царна дӀабуьркина уьш а, масалан. ТӀаккха цунаха иштта аьлла цхьаболчара, но, валлаху аӀлам, цхьа фитан доцуш, то есть непонятка а йоцуш, именно царна юкъахь буьйцуш болу тӀамацани, тӀам юкъахь уьш байинехьа, церан хьукма, Аллаху аӀлам, шахӀидчийн санна хьукма хир ду. ХӀунда аьлча уьш бакъо дӀахӀоттархьама тӀом беш бу уьш. А уьш и бакъо дӀаеккхина цара, и харцо ю цара лелош ерг. ТӀаккха и, масалан, и царна юкъахьа Ӏеламчу наха хьахош дерг хӀун ду? ХӀинца шина тобанна юкъахь, тахана, масалан, хаваричаш царна тӀом беш бу вай, царна юкъахь, масалан, тхан да ву-кх, я тхан ваша ву-кх, масалан. ТӀаккха и ас вийкъа иза, масалан, ас вийча, суна цунах ирс ца догӀу боху, я сан ирс цунна а ца догӀу, цо со воьхь, Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча тхо ший бусулба ма вуй, по идее. Но вайн ма хаари, «القاتل لا يرث» аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и сага, цо шен гергара саг вийначунна ирс ца догӀу шуна аьлла. И цунаха, и, масалан, цара вовшах байича, царна вовшах ирс ца догӀу боху Ӏеламчу наха. Цу тӀехьа Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие ю, ям цхьаболчара цо иза лууш вийна вац, тӀаккха я цуьнгара ахча дезаш вийна а вац, и наоборот бакъо езаш, Делан дош хьалаайда вийна ву, тӀаккха цунаха, цунна иза хьарам дан вай бакъо яц аьлла цхьаболчара, но Делан Элчан хьадис цу хьокъехь долуш ду, то есть вовшах гергара саго шен гергара саг вийча, шена ирс догӀуш волу саг цо вийча, масалан, шен да, шен ваша и так далее, цунаха ирс цунна ца кхочу, хӀунда аьлча цо иза вийна волу дела. Кху тӀехь вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.